Tribuners, dua karyawan PT Multi Ocean Shipyard tewas di pos penjagaan saat berteduh dari hujan deras disertai angin kencang. Naas angin kencang yang menghantam pos tersebut ikut menyeret kedua korban hingga jatuh ke laut. Untuk laporan selengkapnya, rekan kami Yeni Hartati, reporter Tribun Batam sudah bergabung di sana. Silakan dengan laporan Anda. Baik, terima kasih rekan Dea dan selamat siang Tribuners. Baik, dua karyawan PT Multi Ocean Shipyard atau PT MOS yang berada di Desa Pangke, Kecamatan Meral Barat, Kabupaten Karimun, Provinsi Kepulauan Riau, tewas seketika saat menjalankan tugas atau saat bekerja. Dari keterangan Kasat Polairut Polres Karimun, AKP Binsar Samosir menjelaskan kronologi peristiwa tersebut bermula pada saat kejadian hari Rabu 20 Juli 2022, di mana saat itu Kabupaten Karimun sedang dilanda cuaca ekstrim, hujan yang disertai angin kencang. Nah, kedua karyawan tersebut bernama Dimas Prayoga selaku operator dan Syahrul Amri selaku Satuan Keamanan atau Satpam yang sedang bertugas pada hari Rabu pagi sekitar pukul 5 waktu Indonesia Barat, di mana saat bersamaan pos keamanan atau JT1 yang mereka singgahi diterpa angin dan mereka korban itu juga tertiup angin hingga ke pesisir pantai, di mana PT MOS ini sendiri merupakan PT galangan kapal. Nah, pada saat itu evakuasi sempat terkendala dari bantuan Polres Karimun beserta karyawan PT MOS, di mana proses evakuasi korban terpental atau dengan jarak yang cukup jauh, di mana ada selisih sekitar 300 meter dan 600 meter dari TKP. Kemudian Dimas Prayoga atau salah satu korban yang ketika ditemukan oleh tim dalam posisi telungkup, sementara Syahrul Amri dalam posisi tergeletak atau terlentang dan dan dengan celana yang terbuka. Nah, kemudian evakuasi dilakukan, dibawa ke RSUD Muhammad Sani untuk dilakukan visum, kemudian dibawa atau diserahkan kepada pihak keluarga. Sekian laporan yang dapat saya sampaikan. Demikian saya kembalikan ke Dea di studio. Baik, Tribuners, rekan Yeni juga sudah melakukan wawancara bersama Kasat Polairut Polres Karimun terkait kejadian ini. Selengkapnya kami tampilkan. Kejadian yang menimpa dua karyawan PT MOS itu apa sebenarnya? Baik, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang, kami dari Satpolair Polres Karimun pada hari Rabu tanggal 20 Juli 2022 sekitar jam 7.30 mendapatkan informasi dari HRD PT MOS terjadi kecelakaan atau hilangnya satu orang satpam atau security di perusahaannya, diduga akibat terseret angin. Nah, kemudian saya beserta jajaran turun ke TKP melalui darat, kemudian saya juga mengarahkan 2 unit kapal Polair untuk melakukan SAR di seputaran perairan. Nah, pada saat sampai di TKP, tepatnya di lokasi jeti tempat pos berada, kemudian kita melihat pos yang dibangun oleh PT MOS itu sudah posisinya berada di air di seputaran pantai. Nah, pada saat kejadian ada 2 karyawan yang berada di sana kemudian ikut jatuh ke dalam laut. Jadi setelah kita identifikasi ada 2 orang yang hilang, kemudian saya berkoordinasi dengan karyawan yang ada untuk memerintahkan bersama-sama mencari dan mengecek di seputaran. Itu cukup kuat anginnya. Berkemungkinan kita melihat tadi kita lakukan olah TKP juga ada penghalang-penghalang di jeti yang dekat pos itu juga terjatuh. Berkemungkinan pos itu juga terdorong. Terima kasih sudah nonton. Jangan lupa like, subscribe, dan share ya.